Uh, Thanks so much. Can I make a question in English or should I better have a translation in Spanish? Okay, thank you so much. Thank you. I'm a journalist from Japan. I'd like to have just your basic position regarding climate change policies. Um, do you think you have any small change or adjustment if you join the new coalition government? That's my question. Thank you so much. Thank you. La pregunta es sobre la política de cambio climático y si nuestra potencial participación en un gobierno futuro ajustaría de alguna manera o informaría de alguna manera la posición. So, climate change has been going on for a number of years, many, many years. We don't challenge that. What we do challenge is whether man is responsible for everything that happens in the planet. What we certainly challenge is whether we should undercut economic development, growth, and prosperity because of those, I think, mistaken perceptions. Lo que estoy diciendo es que nosotros, que el cambio climático está sucediendo desde hace muchos años, desde hace muchas décadas, incluso centenares de años. No conozco a mucha gente que cuestione eso. Lo que sí cuestionamos es el uso que se hace de eso para intentar frenar el desarrollo económico en países como España. If we were to join a government, which remains to be seen, I think what we would apply would be common sense in every aspect of every single policy, and that includes economics, which is what we've been talking about today, and it certainly includes climate change policies as well. Si fuéramos potencialmente a formar parte de cualquier gobierno, lo que primaría sería el sentido común en todo, en lo referido a la economía, que es lo que estamos hablando hoy, y también lo referido al cambio climático. One of the things we would certainly not do is try to run ahead of science and scientists. So one of the things we would make sure we do is make sure that the transition to a hopefully sustainable economy in the future runs along at the same rhythm, at the same path as science does, and not have politicians set the marks ahead of science itself. Unas cosas que haríamos si dependía de nosotros en un futuro gobierno sería, desde luego, asegurarnos de que cualquier política de transición ecológica hacia un futuro sostenible, deseable, corriera de manera paralela, simultánea a la ciencia y a los científicos, y que no sean los políticos los que van marcando plazos que no se sostienen con la ciencia y la tecnología según va avanzando. And just to cap it up with a quick example, California, which is supposed to be one of the most progressive lands in the world in terms of climate change policies, got to a point where they found out that their energy system or power grid could not resist the amount of electric cars that were being plugged in on any given day. So they had to ask people who they had been asking to buy electric cars to stop plugging those cars in. That's exactly what we want to avoid. That's exactly what happens when politicians run ahead of technology and scientists. And that's the sort of thing we want to make sure we avoid. Como ejemplo, para rematar, lo que sucedió en California el año pasado, donde después de estar años y años y años promoviendo la adquisición del coche eléctrico, se dieron cuenta que su sistema, su infraestructura eléctrica era incapaz de sostener la cantidad de personas que enchufaban su coche a la vez. Y esto es exactamente lo que queremos evitar como un ejemplo, que los políticos no vayan por delante de la ciencia y la tecnología, que sea la tecnología la que arrastra a la industria y no los políticos los que van avanzando. I hope that sums it up well. Thank you.